כי מציון תזדורה ודבר אדוני מירושלים תינו חבוד לתורה ותנו לראש העתרה כי לנו דוי אורה מפיניני מחרה תינו חבוד לתורה ותנו לראש העתרה כי לנו דוי אורה מפיניני מחרה מרו מן רם על כל רמים בחר בנו מכל העמים לעיני כל יומים נתן לנו את התורה תינו חבות לתורה נו לראש העטרה וזאת התורה אשר שבותי לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה על פי אדוני תורתי מתנתן לנו תורתי מתנתן לנו תורתי מתנתן לנו ברוך אשר בחר בנו